ongezea volume ya speaker kidogo. Karibu sana Vigerio Getsembe TV kama kawa kama dawa chinse chige chikorokunga egeikaro o'clock na nakulire irabageni bane baikire igase studio abaheshimiwa baitu igase county assembly ya Kisingu kwanero mheshimiwa Dolphin Bwari oyore nominee ase a ruling party ya UDA nabaigo omojumbe gosoma MCO Masige East Moske Michael Mutume nabumbwata igase studio turakwanira ngo abera atatuaria atutungeti ntwe bunege saku kyomugusi asense moye TV na ya sense moye studio nintu dikango chiujumbe chiao asobonge nabo igoinyuranga enkwana ya lero tatukurigerira monetaro ya bete egokorwa gochia se nyumba y'oburayi ya State House barely 2 days ago nabo igo mheshimiwa Bwari timati usine Gen-Z lakini yakweruke Gen-Z timati na understand tie Gen-Z yiga age bracket kie lakini nazindua umuroberio omuya kolengana nere na bali barase party ya UDA wogochia kubeka chi Gen-Z go support mu president William Ruto ase tamu ya kabire tindia mangana mange ntaituko bali baga ladies first mheshimiwa zanga nikegima aine Gen-Z nakibono Gen-Z biande baba asa marita umwancho borigereria enkoro Dolphin Bwari ari mwana kwa kirango au muswati kwa nyaribari nona rugaria na kwa umwancho nena Samuel iganga ni pesiko baira yes Dolphin Bwari ari MCA ese county ya Busi mukwane sauti ya swa ikine kikembele county assembly okay kwampoliri gosenchene Gen-Z Dennis no mete miaka anene renga ati manyeti yaro no swali rio komboli nchene Gen-Z nki watu miago pima njetindi Gen-Z bono according to me nchene Gen-Z kana rora mpaka Raila kwa tabasisi vijana so according to me nchene Gen-Z na nena zindua umupango wechi Gen-Z yes igen tunakora na gundure nantubwate a very informed generation echi Gen-Z na nimbate tumuntu kuba bikamu nkarengere na tegambe the unifying factor yes mbarete bonsi piamo bakwa ni sauti yabo totegerere sauti y'abana baiga tari bonsi bago sing the tune yiga murucha abana bare the streets bago sing abana bare more informed yes barigereirie sense yekire barigereirie ese magendero yekire maite bona igakira umuntu nabwate right democratic right yakira umuntu go support ndi bwensi atete go support bombali bali bago support side yende nani bali bago tana ntuna abantu ba tutam for President William Samoei Ruto abuna batuboli abana bali muramo igamogota ya mwensi pe mutete go support tutam mchungo tora isanansa bosongo tura kwana enkwana elimu aragari to science tukake enkwana tukamanya form a movement Gusigaiga and Kisii County has been the first one to launch the WSR Tuta movement Gen-Z a movement yechi Gen-Z ni ntutu wabatangani nande teri koerera agaiga buna anche na isoke bune founder ya this movement in the next 2 weeks no torega Nyamira we are launching the Nyamira chapter after another time na ndingo swatore Homa Bay we are launching the Homa Bay chapter. We are going to every county. Kobeka abasayi bonsi yamo. Nchene Gen-Z go setari Gen-Z. According to me, nchene Gen-Z. Thank you. Introduction hiyo ya very prolonged lakini nengia. Mheshimiwa Michael Mutume kwana na abagusi kwana na abantu wao. Mbiya mono Dennis soko ngalibaga ocha segete sen kei to giagetembe ukwana na gotegerera abantu abaligeri baitu nande mono bali batoete chinkuru chuko kolega sieto okora enkuru ku Michael Mutume ward yani enkuru ku Masige East ere boba sub county Nyamache nde no gwegenu nga akere muna tuga ndrete go asomoro bilio yoiga
imanya amange na bakemba manye ekemo bibere kurwa sende biamon Mheshimiwa Michael Mutume igora se iko kwa chora tu independent lakini bono igora affiliated ne kiama ya DCP ikiagera okuna ebina birangara byane nakina kuburira ribori ikiagera nakurocha se timu ya Chietari wa Munyoro na inde na ligiri korora asama tuko abuwango iga chinkwana chiao chinyinge njiro bwato bwamate muno guchia sensemeye. Am I right go say mbiya mono speculation yo bwata nengia ena chore tunta bwatie kiama. Yes. Alama yane yarenge kabatie bita. Kerna temete nomination ya ODM tinyore tie ticket ekagaranga genda kuriya chikura buno monto bene. Yega nsomye genteke mo sebibere ase ibirengere na psychology y'abagusiba ito. Kera abagusiba ito bamwire o support yo muntu na bakore kiama kende yonsi ekyore na ba support you. That's why okonyora no Nyankisi county etore weso wake sabu yaba jumbe bachore for example kure kiama kiarenge popular ya ODM bago ikabane go sebatano. Nyona se bunge ito ya Kisii ya Kisii county ebaya abantu 10. Yes. Iye ko tebinga out of 45. Iye ko tenga abantu baito they are very liberal thinkers. No rachikura chiage to last time Moske William Ruto na nyota more than 100,000. Kuru gaiga Kisii county. Nonya yaringe ko waruwe ngome ya ODM. Ayons na yago to somia na history chichi to somia buno mo gusi akorengere bengere biaye. Ase buna kwamboria ngago sinimbu atobwa matine kiama ya DCP. Wo maene njibuno monto omoyo na mono kumajikoba inclined to opposition. Yes. Ekwarana temete go support no serikali yetu ya county lakini nyoro moyo na mono ora opposition. That is how I am. Na ekero rigatika shawari ko ba impeached njibuno monto even on my social media handles. Yes. Na temete go drum support na kumosabirama ya because I could see danger alego chikoba go shobune itubwata bono. Ekera arusiwa uchiro family kiama na bunago kwana elugago kwana apart from elugago kwana enke yobo kabirake no muntu obukwana eluga mona wa Kenya bange bagwadimaya. Nande in a democracy una Kenya ne yanchireta abantu bosibole woko kwana osaboko rwebirenkeryo unorochie gintu kire. That's why tubwato bosibole. Na nche buno muntu nkorrande kirago kwana nabono mono muna bachi bakabwatana n'abantu bande bakurigiye abo president ku opposition asomo schema tiangiare asema abarayi abandi abakalonso Musyoka na abandi bare nkonyoranga I associate more na osenkorizonate mono osebirengere byane ebiko ba captured bya ne timweri and that's why maybe entunde yama osebere kwandolire andake asetimu engaigo. Okay. Igwe timu ya wa Munyoro tinda soe kiama kiaye because Richie Kotininga actually tinsoe kiama lakini I associate myself na most of the sentiments ya kurwa no nyana babande babo Fred Moske Fred Matiangi no Moske Kalonzo Musyoka na the opposition yegenete go build up. That's where I draw my strength to go chiasebali osokorwa sebali. Thank you very much Honorable Michael Mutume asebirangere bibia ngwachi the State House. Ikiagara sorry uthayiraniri narora barayi gete kuruchinsemo aho cyagusira bakure birengere byo bate bangeta ya State House njarenge political iko yarenge development oriented. Bono yangikiria sori nkubolinga ngwachi the State House. Ya tinaje the State House yo murali. Why? Mbiya mono sana didi swali didi yororo na ndiliko ditangan mono a conviction ya neo birenkeri byane nabwate ditangani ntwatumere tu omwali okwaliganirwa nkwarenko asikero moyo musiyo yotagete kugenda. State House ne nyomba ya mu Kenya. Yes. Era osiri ne bango ya itu twins. Nunde bwensi kala nyoriri bagali okogendo bokonguti boyo na obeti boyo. Lakini kale twatumere tu omwali ko yo ntibuno monte ne rigerere tikabere nkete binga yaya tekumbwenera kugenda State House. Asenge njuyege nteke mo osebere osebitatu. Ege nteke tangani ekana rigereretie kugenda State House
ne agenda twale gochi gosomerwa oro andake ne bintu bya bangiru na serikali gocha okorugusi kogenda kwa no nkwale gochenji biri konya serikali yabangire na wabyali kurwego ase TV osina wabyali kurwego no ase press na nabana kubimanya egia kabere nchomo ngene timbu ati imani bune serikali ya Kenya ko ekorana kogenda state house yale ko authenticate usiko chinguru serikali elincho buno muntu mfile atera akora utaisa negative ngalenge na bomba isikogenda ororo onyore na nyure cha yandake na irwa mubese ya mabuta ruwa serikali nchibuno muntu ntaisa negative ngati ababali baroche serikali mbuyere serikali nengo toletera magenderero nabo bakogenda nande eliyo moiso nke inyoringa gusiga usibosongo ntobwate state lodge ere center ere maega ga busungu and very soon ni might almost get president na chechegusi. I felt it could be much better for us, also for me kogenda state lodge ere seito gaiga than going we chanda baka Nairobi because chonse chibweka in umurai no ryoyo and the power era so umurai tedi ase building era so litoya techikura kubono tindo chi umusukumo monene ole ko ngiro no moiso kabisa no mujumbo one a member of parliament. It is directly under a president that yetio okay ntubuna ba MCA wasubuna barai mono tubuga tichinkuru chinene to ko influence president because the president abantu ba come oversight strictly na ba jumbo National Assembly into abantu takire ko oversight kabisa na gotegerera ne chigavana cheito because na which boss cheito church county. So I saw my attendance could mean so little na gotagenda kwa ne ororo nkwali gotene kende gyons. So I decided not to go. Thank you very much Mheshimiwa kwa irani riboli ribia Mheshimiwa Dolphin nimanye tenga nkwara ete rombe y'abantu ku state house nimanye tenga nkwara ete rombe y'abantu ku state house. Yes. Totebi ngo ya wale ngo asomugusi kwanza kabisa nganche dini singotaina every time murai bwekaba yomo murai yochore tuna bantu bantu bachiete bagakire kula nande nchirete muranyare komorusi unless through the battles kubone gamna tisaranstega murai wense usebe siense bonega muntu isaranserete ke gancha giense akoro William Samuel Ruto and he is answerable to Kenyans. Yes. Because aba Kenya bana ba mwakirete kura ekera abantu bayisaransirense bagwakire kura na bagwakire kura. Yes. Unabona ego Mheshimiwa Mutume Gaiga abantu bamasige he's answerable to abantu bamasige. Yes. Ekera kurangiriyo mukutano abantu bagochaga ari abantu bali bamwanchete boka abantu mbali bagocha gari all kinds of people bagocha because batete gotekerera agenda abugate uchi ase abantu bayi. Yes. And that is why leaders bakurangiria abantu nchebuno murai ngire responsibility ya oversight, representation and legislation. Abantu abayiga nko represent, I need to be informed on whatever represent ekero nko ba represent ekero to kwanda gwitino na machika itabungi kuikaturigirira gaps chiro in the national government omanyi speak out we resonate no mwananchi omanye shidero rorongnereri mumanye guchikonye kwanira because you do not represent people by sitting down motabuga ti agenda ndeyonzi muisaran sita segetiga muisaran stabantu kitaka kundi kitega mukonya gotena uyinko mu story uyiko se one time uyu chirenka Eitori agenda mukusiate tokotegerera bone. Bono ige singe nchumura inaroro. Uri ansaribu. Ugwente gotebi nkia tokoleire wikira bono iga. Report card yai. Nkia bange tokolera wikira 2027. Ekira yikira 2027 tumanye kwamua kumwakira ture kura usinturi kumwakira kura. Because nande kura ni ntuzo bwatu maita at the end of the day. True. So it's important. Muna nchebone iga sabantu bari bonsi people imugite bakaenda Nairobi. Bakaenda bakasaranza. Bakategerera umurai bwense ekero umuntu akurangiri unabona ego Mheshimiwa Mutume takwa mwana wikandangiriya abantu getigete igari asa kwa mwa masige
esanyore venue yae ninde tikurangiriria abantu bana asigete kabno wako barangiriri abarafu imitandao konyora batu itire mono ngaki president etanya gutoira state house ego cha yakwa ndaba gusiga abantu bande tuwabarire state house president etatu anjete ngaki atoiro muchio yo monene. There is a difference between state lodge and state house. Olino muchio monene umugusine etigara ikororo nerara igupawa irierororo umugusine nerara ikanonya Nairobi umuchio yuna itutura re nyumbe ndabwe nene ngakie korora kana. It's very important. Ekibono ntogo tena guturangiri nako leta makoso na turangiretie tuache tugikagaria agakwanira ebintu akorire agatoa scorecard yae agagotena ase project gete na ikirega iga ase project gete na ikirega iga ebintu mbangete kubakorera going forward neke and I've seen mheshimiwa Mutumo gotena road ya Njari Ngororo. I want to inform the umwancho murigere na andonsi tutaragenda murayibu ensataracho kukwana yes goikabarai bako chababeka ideas amo unabona gantu arangiri tuko Kakamega ibintu mbiri tu achite tugasaba Kakamega ritukeri umweshimwa Mutume na achite timete goseneri anchete Kakamega gayarengere na Nairobi bona utakwenda bono kisi state lodge rabe raisi I do not know but even politics ego cha change yun siasa people are trying to play politics na development ya batu ketu achite Kakamega ibintu mbiri tu asaba tumna barayibons pibagusi gusi both kisi and Nyamira kuikatuare kubugatina ebintu bigatu asabete kaibia ikeri umweshimwa Mutume I will inform you. I will give you an example of one of the leaders wachitoro mweshimwa Mungu na chetega matundura yes diria baraiba kunyagweta iga akabwato murayo sura akamutu muganda uchu nyuri nko mugampia mangana ye gitikiri kiende kwa kisune ka bantu baitu babonchali ngo tuitabari. And I'll tell you, because of his presence there, nuko kuona kulia kwana tena gakimu nyuri muraiwenza muraiwenza akainyuri gwegento kerigalia mabona gatangasa gatege tigeto kiendege yachire nande gusi nane nko gutire chibesa for expansion. So a leader should be where asa gurwanira interest y'abantu bayi. Okay. Bara imba base go take advantage yo gotenna kuri kinkobi batetena na kitu akiru bagundurina umwananchi bona ikintu tukomoteria ngakire kinkobi neke abara bavo avoid ubanyore nona sama tango mwancho murigere nte tumurayo ndibwensi ugocha sama tanga buo tiara goteminki akokorera murayo chicha otebana ndubwato mwana ito wakiru kinkobi otamera urwera gari bachakire kuibisa maega ya siasa yiga ya opposition ese ngichiboro china kambe onkaroro bono bakuibisa maega yembe yiga otabatebinki babakoreire and that is what the president did. The president achete akatebyo mugusi nkia mokoreire Dennis, if you want to ask me nke president ya kwanete 1 2 3 I will give you the whole gochitarabu mheshimiwa. Thank you very much Honorable Dolphin Bwari aburi bori ringo jaturabu naboigo rina kuri tangani gorie movement kwa zindu ango jatureto kwanirabu kuri ndate kuri request mo director na kurwari anchiesere e clip yake mali kia asungura e clip yake monta tunchiesere gari kie koro kia naro chokora analysis ya igoro yetari ya state house timatinga nore tayari mbwa tukire clip ekyo nombe kirene volume ingi yego tukirigeria sida kaibere chuka togendera ni discussion bagusiba minto andonsi asemore nyanchere nkwaneke gusi obo tukobogima abagusi nigo bali na chibas cheskuru narenge bosonga saa 5 saa 6 chiabo tuko ali mashauri chibas chibegeto murorongo chikombo ire kuru chisukuru mbali chiko iraba gusi state house bagende bachigukwana Ruto mbuya kogenda state house tali ekebe ekiagera abantu mbale batana kogenda nonya Nairobi bantu mbale batana gotacha state house. It's an opportunity yo kogenda kororanga kiense yire lakini nyanchere ntebeiga abara imbale bagotumekegesa kukyo mugusibobe naende babekire mesingi yo gosaberera abagusi nechingaki tokwebeka amo
twagache egesakugia ankio rute kerate gete gukwana nabagere igakurine ndege ogenda bogere ochigukwana na barabwo bogere ochiro ewiki yoka ochiro gose mara 20 kure wiki eri yaera hare bogere ebintu byagachiru bogere ndugu zangu mbatebi otare bogere Homa Bay genge city lakini ekera William Ruto ategeta bagusi inwe mwasanyu botuko saa sita kuruchinse ino mwari ni guchi bus omotienyo muna chi accident chikare mwachake sabari go chi Nairobi ituko kikaba gusitori agache president kigotaka gukwana na intwe nero yari nendege yaichapaka gusiyi toikaransa twamatebi yaya into tagete a value addition center ya Soapstone etana kwagacho at least wanyo sneak peek nkiarenge gukwanira tete kuburia baishimiwa baiga baraiga mumuroyo gunakoreta analysis yae nere nkorengana ne birengereri byae lakini nchibu no muntu tigantume kama naye umweshima mutuma nchibu no muntu aligereri uno mo president abeiro gutara sense me amate ntwa bate devolution conference tutebenga early this year mata ali bikaro byakorirwa rero binge sana mweshima mutume abarai bali batutanganirete mutu especially abeki arege kiabona bari in leadership ndotebenga na batabwati convincing power yokubange meeting engia gusiga iga naro umu president echakwanira abantu baitoga depending na KRS. Number 2, even the last time when the head of state was in Kisii kutambuko mwaka abante bangungurete ga guchia bagoteba that was bare minimum muraibuense nacha abante baenda ali bali omuchere batenga bagenda abagaka banene chinse muchionse abantu bagateba ngaya leadership yabone rororo okororanga krokende igebwate selfish interests aina mangana mchibuno muliki nkogatha kurwasa abantu ndigango boli naye bono buno murayo ikaransete e vacuum ngayeberete ntu tutariko ba treated bunebisa kubindi litanga ni biyamana morali na asoko toa e clip kwa ose enkwane ya kakazungura omuralia abantu baito ngaye ubwasyo rubole gose ngaye ekebiserero kere president ariko chagusi na ninki maybe atachirete gusi go kwana mangana ali acheto kwa Nairobi litanga ni ntu abagusi ntoliamo agusi ntobwati unity abarayi baito mono bali batutanganirete bosyo mbayi go kwana rugayemo example ngo yabwase kwaraga gochibogere ebabwato omuntu kuba kwanda oyo mugweka uyo Raila Odinga ekera abekire energy ngango bwate siale serikali kwa mfano abantu 95% ebakubwate siabuna kwana seitoga atotebanga twabekire kuna bono tebe muskemati anyakuri gichikura na atebanga yale chikura itukondiri yaranyore 90% ye support yabarayi baroro kunyore babere bagukana batano bagukana babere basegete so seitoga unity of purpose netobolete kromonta na kitakia mako that is why ekaroko nyore president yako chukopima ari ntuno to gukwana igo na mwana umuntu bune president kupima re kerako gendase mvari ukyakonyora ko ekera kugenda bogere nabona bagere babwata abajumbe zaidi gusine sarasi na amaitenga buno bwata Raila iga ubwatira abajumbe bonds because almost 85% bari kuri kyamekemo 85% yabagere ebaruete kuri kyama gya ODM a few baruete byama ebikebike ono onyoranga a party leader ligose emonto ligose tribal leader yabo ose kingpin yabo nabwata maskani ne support yegesako. Yes. That's why I negotiate very well. One of what you say to Gaiga, when the president Takagocha will see today, a few might want again to skip or attend.
Why? Because boniga they're trading very carefully. Yes. Torekana so much the president simply because chikuranganga chire and simply because maybe ntobwata umuntu kuboria chikura kurugusi. So mugusi taraikira gutwara ubwamate gosoba muboria botakeire kisiasa. I hope this time round buna tubwate candidate kurugusi obo mubumbo chigocha ndegara tutware esauti yemo. Ento kende ntubwatie kia moraro kikyumugusi. Siasa is about interests. Na interest cheito echikubwatwa asemangana bune byama. No bonge siasa na abantu abange. Utoko babake or inconsequential. Okay. Ekera tu atware kiama bono buna nagotebya ODM kemanyire ne kyabogere. Abantu bayitandake baburi chikura kuruwaso bonge. Abange bayire kuruworo. Uri party leader ye kiama ekyo automatic yakuba monogari wegesako. Kago kwana abagotegererwa. So that is one of the reasons okonyoranga maybe President Trigocha. Nata mata kuligereria bintu byaruwetu ocha gusi. Ubasi we have nothing. Ubasi ntubwati any single road ekogenderera. Ubasi ntubwati last mile connectivity ekogenderera. As we speak. No otore komogaiga. Atuna njebona ngukwana kure bunge ana senkurwa. Nono mujumbo onatakorata gentuki. Tarengo. So I just begin to ask myself questions. Waziri na cha bwa estima usi. Upio Wandai. Ti constituency nga chete koloncha estima. Achete South Mugirango, asomos kasi vanus. Okore gazi nkia sana umusire kirege ento Mugirango. Agenda se omoske Chavet Nyakundi. Kitutu cha Chenot. No, bangu kistima kera asiba ko commenter wo maybe meter nande ko bwate yende. Baka kuna ke ko bwali fanere na rutere machani make ali famiruka. Mwana bo mulisi. Bo mulisi. Koruabwe. Embule yiye gasirero. Maybe buna zairi okabwate nere na ale metase Facebook biko umuru. Inche buno mobasi not a single transformer, a single, not a single pole. Yestima yet mobasi is the biggest constituency in Kisii County. Igona ku kwane binte bya barayi moja mwakwana ngo mugusiye gosengo murayi no yamabuna Dolphin yate abayiga uburayi obe bakorega selectively because unakuwa resident abayiga barete ira magenderera abayiga mbali bagwa kire kunu nekoko eserikali abayiga bandi batayo buna ono bubasi gwate biri ne constituency chinde mbali konyora unless ogende bwe kumbe because abarayi abage karumura ski podium mogo kwana confidently mubwateri kona magote anga ono ntu achora tu chikura chiarije ono ntokorera abantu bonsi gas. So are you trying to bangu burayi be very selective? It's 100% so because ekingo kwana nebi ono tigango boli President Ruto buna wataka koteba urachire gusi ochire kabere gatatu gusiga ochire oneri tukelimo tanya kwana bubasi matu konspia chire gusi go ikakolere nyamarambe Kora kintu bunege sagwe tore disorganized. Tarachoku abarayi baito abamono tutomete buna ababunge this unit ne korateki nero. That's why okonyoranga ekero murayi bono buna bwensachire ngiso kuboli bugirango ojiro kabere gose gatatu bugirango e constituency yemo akoganda lonche gento oyigole ekende o commission yekende bugirango na bugetutu ochire sana ase bali bamuigetanga and on tayo tamaitinga musko soro no muske Nyakundi they are more closer to the president than any member of parliament ochiro oro sana and for sure banyora magendero sana bono ntu no mugusi anda kokorwa okurwa bobasi okurwa na constituency ende okurwa senso abo kebagende usirane inki okurigeria sobora iyo bugorororo. Okay, Tiswali ndiroro igonga no okobaga amagenderero tabagiria sinjira ya usawa. Yewa Mheshimiwa Bwari likondo neliao Mwetina tagariro mheshimiwa buna gukwana Doralinda gochacha buya amanya kene sekere amanya ne shida sere nande ditaika aburukana esengenja ko kuna ki nanje to opposition tana no kwanja kwae nanje tuko pinga onyora bono guika naruchi se shidere lakini esengenja nanje tuko pinga nande ne rote baga kimwe kuna tana nanje tuko pinga onyora na wikandike gento ngo pingere umugambi na maitena naki
ense yega bune bunge korane gose bune amagendera agokoru ense yega agokoru through bunge mokwenda assembly gali national assembly ekero kwa iri bagali yao die budget yakoro sigu watan bekire gentukete kwa bekire se budget yao umurai bwense okurangeri gose mwarangeri guna naki nchungo to wange ngento kine kiotebe nkiotagete tuyotebe nkiotagete nayo ko represent aba basi tuyo nkoiguna naki yaya nje mo bungo netale ngoro intubuna aba MCA ntwale ngororo mulindu kuchikuba kwanera mwegwe mwanyaka ku blame omuntu onde olenge readily available ochonyorana naki yaya chibese chiroro chagusi chipara ne chikiro mitchibese renga to irigo 3 billion mbali nga tolega iga oyo ngobwate shida baoyi ebagotika chibasigende nsenga watana yaya njenga mentera kapara kanega because umurayo mwachorete kurense mwaino tai abakwanira and that is the problem abantu abaika let us not try and find a way yo kunyakulikie ubo bitina tuibe gasto etu no mwananchi lakini mweshi ntu aringe naye sorry kotindi ngokotikira ndeti kondo ntu aringe naye ga last discussion ngakubekere clip ga mujumbo South Mugirango mu chief whip atebeteiga kuna ibete nyekira mangana ya ndachete kero siasa ya upinzani yachete eparanire yabekire tu asege mogete akaenda kasundoka nkaenda nganyeiba nganyoyi lakini pia na kwanetega uyo mwenyene para acheta kasundoka bona akabatie para ya maki konyora ya beki nigaleba bwali libagale ya kondoneriane kondoneriane ndine bwali libagale ya ntete abu aswai utara singerera abu aswai omorali yes omosike dolphin okwande buya ebinto ngaibigo eteriwa mbunge ngaye ngombe ko bagerwa mbunge abantu bachete state house ne engombe no eko bagerwa igwa naba bayire tu abana boda abangina bayimuge tukuru ebinyoro botuko bajete ko bangera state house eneli swali akomwe kukorande na ine egento nate batolage tigusi oikamonge chinga kifene na comment ore egento oneli yorani into tolage tigusi no murai uri bwegesako tari umurai uri bwakanyomba uri bwa constituency okay ekero uri umurai uri umugusi urase bunge uri gosine leader of majority nabona tubwata muracha to koba murai ekero kura mutume ensoko yari kole mubuoye oire seino omayegu yake kubanga no murai yo you are a selfish leader tigara iko ni ridol ni nchonande bono by the nani ngo koire example koire nimba kamwane nyumba nchena abokire nandi na root example ikiga tuachire mugonda abantu babere oyondo amwire era agwisansaga bonye kunywe chayo kondigeri njenkore mande na akulirite ngoriane nanyoliri asanda kamugondo kandi gakale pending iga oyo sinyu kulimo maita isansi ne chaya konyo tingwa ko mugondo ori abana bana banyole ndagere nchuko cha complain iri abana bana barageire aba unchara balike karai kwenda ko isansa ne chaya gwachaka konyo kiro murayo cholire na ile responsibility rende bintu biao toko ndo isansa sike to kunywe chaya otana kibintu bia nengo kuikolende kende yonse kuikokerende ebintu bia no mogocha no yana mutume ninko maete bia sana nkorande kirege tukiama sikege gukunwa mutuma aguchingirira bunge mutume does not miss parliament bunge ga ya county assembly ali ndete bintu bia masike aguchingirira korana chiro yana yari ngasike teteyo na roche okonyoro yoraire mutume bona iganko igwo umuntu na roraire abantu bagochorera abantu amasike you're not a national account leader because we have said nduranyoro munogeri bwa babusi nandi munogeri uyu nduramunyora anytime soon nono yiga bakunyogotena banyoriro munogeri obo nchitu kondiyo munogeri oyobo oyo batete goteba arangiria barayi bonse because obo bikira mwemesa hoteli bonto kwanene lugeye the division area arengororo ekiro gochichukwa rune gap nerega come and fix the division first nchebuna bugari kindarangiri kuna Fred Matiang'i ntenko buli ari kiro nere oyagote no montoy oyo iga umumuro minto oyo isaranste iga umweshimiwa ara se DCP tegia si Fred Matiang'i ari
akubwati wa munyoro igotari Fred Matia aseki wa munyoro murangiri kurwa paka agari ngwateba nkwa murro wa munyoro taribo Matia ngitara murangiri buoye amu isaranzi nanaki abarayi bane bagusi inchungo turabeke metwamu urangiri bange gocha watena naki aya narangiri bakanga gocha so what ishida tubwate buno mugusine unateba and igabunere pointed na agrinere abageremba bwatobomo unabona iga they are observing table manners bakuragira batekunye kuoga bakuragira indagire kunya gosoa bakuragira bali kuoga indagire yoka bakonyora lakini yo mugusi wachire iga emenu epe kwarangerigu tiko kwa ndora atana naki tiganje ngende ndangusero muntu ni bintu ndamwereri 2027 igeweka kama yetu zetu kumuhakira kura kuriga siri kwaraegwa to gukora siasa kuru 2022 mpaka 2027 na ndogende siasa kuchibusiwa there needs to be time and season for everything one again season ya magendero ntete ko teriga Dennis I did not hear William Samoei Ruto ogo sabe kura gari status aruete abatete njene report card report na chakuba mwangete monto mete school mwangere chikura tigande te report card yani mbate na yaya na akolire 1 2 3 4 5 ekiremba ngete gokora neke you understand takwa netina ya mucho munga kina nandi chikura abatete na yaya nche na chakuba report form heje ikakekara ntubira no mwana kero kumutume school ko more report form yaye okoraki uiranie school so to be very honest ntuba gusintura ikirasi to konyora magenderero estairia bantaba igaba materuche mabanyori narura baraiba gotem our governors both in Nyamira and Kisii were not there mole gusabira Kisii county ebintu ekera bagavana mbalingo tiganda ara kuna chabu kero controller yanako ranchenjeri sasa yaburi kamera ndari icyujumbe kiraiga mwishmengo koirana rinde rikondo imanyetenga turi gutakana ne second yawe yachi asara anje ni mate kuchipima nindo cyo cyujumbe kinyinge sana igakurwa saba rigereria it's good mwishimiwa wako hapo kindly let him say about Masige East Ward what has he done na barabara hakuna what has he done riga ndenginge edirenge to mwishimiwa mutume Pastor Mary Dolphinaki, yes, Ruto is our leader, but Buhari, wacha kufumba wa Kisii. Let me ask you, kupeana 1,000 ati ni empowerment, kaunti zingine wanapewa machines, Ruto acha saidia wa Kisii. All Kisii leaders of UDA hakuna siku wataomba kitu walete ila tu kuseparate wa Kisii wasipigie kijana wetu Matiang'i. Thank you very much. Nchenogo soma jeneke bekerero Evans Nyakundi Honorable Dolphin, with all due respect to you, you're wrong on that. The president is a symbol of national unity, not region or ward. Development is for all taxpayers. You are earning this tax. Advocate for all regions to get development. Kujipendekeza akutufai kama jamii. Give the president easy time. Okay. Jackson Samoka Kurwairondi nyaribari chache asonde bwensi akuraramika asako genda State House no asonde bwensi akuraramika igoreko genda State House no bochara naende ubodiri. Murai bwensi belongs to all, so people must be mature in politics, especially the Kisii leaders who never attended. Okay. Bochoke machoka kurwereru itumbe nyamache gaki na kyo musubati yakweruka JC Gen Z niga minute niga tagete ko chora abana ande baso UDA usiniga tagete kwerigeria kungai no monene anyway ibine birengereri bya bakroyo makuru birengereri bya mwishimiwa yendererie ndikondoririe ni ringe egento nateba nike Gusii lacks representation in the national cake. Ekero umurayibu ensarangiriti abantu ko bayisiko kadi yabo ngora isansa bali buna barayiba isansa kandi babangana gaki tosugumereke ikigia kwamire ikigia kolirega gekeni into the ground. Number 1, the governor of Kisii was not there. Governor Nyamira not there. Senator Kisii Tayo. Senator Nyamira Tayo.
ababunge bande bali ngororo naseki ntubwate omwana witu kwegora omwana witu kwanza abako tayantu bwate omwana witu abanyine babakaine abande ngaba bari DCP abande bari gusina segete abande bari gusina segete nakagicha bara bako pinga. That is where they are. At what point umugusito go chamo tumanyana naki turikiriri mnabogere nagaki bafaidikire kibakorire formula kibatumia agire baba formula batumia wakwanire gentekia ndaite ko wakira chinkobi nche personally sorry whatever gusi lacks representation in the national cake. Whereas tubwate a national chief whip uyore musike umete aba gusi mwabire confused. You guys are confusing the role yo chief whip. It's okay. No mete oyo no mo bwana oyo no mo MC. E chief whip. Ega si e chief whip. Tari kolete clan amo. No ne kiranja. Ega si e chief whip. No ko ensure o whip members ba parliament. Ere abantu bamwete gazi. Usaba ntare responsible. Members of parliament bo katari clan. Mheshimiwa Puri, sorry Mheshimiwa Dolphin. Iko tura kwa niaba yo muligereri orali ota understand. Nje naye nabo tura understand wango. Lakini babure ga ali masike go sura ali boncha ali kagende ta understand. Ono ndete ko batebiga. Ndete ko taiba iga. Umo chief wipo yoga mukuru ka Silvano Sosoro. Uyu no mujumbe o South Mugirango. Ocholire n'abantu ba South Mugirango. Tari yo murayi bwe county. Tari mo governor bwe county, tari monogeri bwa bagusi. Nande kama mota ete komwari bagalio ko monogeri bwa mugusi, tia Silvano Sosoro arangeri kundoche na isaini umuro na isaini na bakonyara ai bwa monogeri ubu. Lakini ase bono iga ere umuntu mwete gasi no Mugirango. Ekiroga ata ete bono iga 2027 nekyo bujumbe bwa Mugirango iga abantu boka okorire gasi na Bagirango na bunge aokorire gasi buna omo whip oko enishwa chi agenda chi serikali chi akorire chietire tari gasi yae gocha gutura motume asare ache kumutura na yae boka genda kuri gasi yao etari gasi yae ge kwere etari gasi yae etari ko whip motume. Mheshimiwa Dolphin ego tanti kankole egwate banga gusinto lageti national representation. Yes. Abaga to kwana nabara iba National Assembly. Abo bagwente ku represent umugusi nationally. Yes. Umujumbe Jafete ne treasurer ya national yani ye party ya UDA national. Oyoko UDA oletaita Taveta UDA okale South Mugirango auna abantu bara. Lakini tari monogeri bwo mugusi moko takamumachoro no mira. Ntura tari monogeri. Lakini bona butubwate bunabara itubwata abanene bagusi. Ntete kukubuliri swali. Nkengera kituganyete geche kebuke already abana bobona barayi tubwata abana bo mugusi bale mutwali abaiga at their capacity eri babwate nabo bagerete bono iga nabo basabete bagatena naki nonye mugabano none chigabana cheto nchi badepite nonye bara yabande mpayo gaki stadium yete SK stadium tafadhali nyimo kingo iguru nabo batebete nantu bwate team ya Shabana yasabete no moske Irene Mayaka nominated MP kurugari agatena gaki ntu abana baito etikento kyoka kialetro mugusi yamo nona bara yabonsi pimuraito yoletro mugusi yamo une team ya Shabana Irene agatena gaki omuraibwensi tokonya aye basi abana baito baguchigwa ko mupira onyolimba bwate basi nge no muraibwensi agata in 3 weeks time a month time inchuwe moye basi tukwanira mangana ye pare iga ya kosirichi accident sana para all the way koru Kaplong we kamba koso Ekisi town pare iga ne nyerere mono ya itira banta abange sana abara ya baiga tukwanira abaiga moko tena batara kwanira umugusi na bachiete na umete tari constituency ya Mondomo ikine gento kiribono ge kuruku conclusive eri umugusi bono okonyo umugusi bwensi na bachete bagatana yaye pare mutali kwanja muto panure pare na daraja mbili kali ntu arantu wanyore accident mwizundi ngakiri kunyarikana tutware flyover irinde to avoid turinda abantu baitu. You see, those are very positive things. Amangana yege tiki endege abana barayi abayi amangana yege tokote last mile connectivity simbara anyora stima esengenjo mujumbo ba ntuma iti asali mutume nero gwente ko tesu mujumbo bali yekenje nanya ko muromo kutana ndi bwenzi bwe president tima itina kibunge gali ngo rwandirali nani nke stima ya etara ikira ikimba mutume bagwente kumubuli but
twarore chinse chinde abagusi bagotebyo mugusi ondigerete agotena estima yekire binyoro imi chipara chia twae tu chipara chikilometers chipara chitwa sabita tumepewa chipara chetu tigachiche nechinkaki oya akwana bako ile chinse cyane ugali neza finally let me finish ngumurande allow me finish tiandara ko nagote togende engagement you are wasting my 2 minutes mheshimiwa bwari daika are very amaya ne toende issue based yes twende gento go chekende tuyaneli bono onto igatukwane ono kora tiganda bora magana nayo kwana yao tumwe daika makuru nkolere goteba iga mheshimiwa na teba na abantu abo opposition unto kwende ko twari party yomugusi that I agree 100%. Party yomugusi ne kwente rosigu no matter the coalition ego join lakini nchibuna ngota ne tigero rosigu e join coalition ya William Samoei Ruto because ndo basa kutoka tu opposition totoke tu serikali lakini rende none coalition ye bago taba yomugusi rosigu ngakia bagusi abatara chamo nonu murayo bago president bago tena bono ndu bwatu murayo ito tebe tena hertara nyora kiama mbona ale shopping agende go shop kiama na igwa from fununu na Jubilee rigirete Jubilee ne kiama kyo mugusi yaya barateba ngona chi yaya mbantebye se studio in fact abantu babo mbantebye se studio kana ringegesa matena they have decided they are going with Jubilee asaria to ikeire ne ringo mo sikeke mo sinate bang in less than asumutinyo taraera komanya baringe party yomugusi ne ririe gontuganya mheshimiwa mutume creo que no tagetego changia mbiya mono timaiti bono matu akwa na magana mange sengyo taigo toira buya no moroberio muyara kirende na igure buno moskedol fini akwanire mentality go sebirenkerere bono buno ebyo moskedol fini akwana nebiyabire akine ebya itirege kyo mugusi kirige kyo mugusi nga ekerore wasukigu bosio kwanyorire usemi ose kwanyorire chinguru cyo kwana andake wetanium oriomino mwachorire nere netakire toimo keigoro tobe abantu bakorigereria wetani ali asore yes tusikiro monto aisiko musenko ligo chimwaye una bonto kana ko musana kiko nyoranga unity go sobomo mbokoba asenge njonga njikunarara agantu gete karase gete mbugogorigereti turiko yenoroyo inonga omino ndenga ki yaya naye njugocha osebwata gintu gete nkitokoramo ona kinatemba ko kwana kurwa tanganinga omugusio twarangirete for example go state house omugusina rogo kerete ebikebiri bya kolekanire boye unabona abutwatebe elami ngorosi werito ndomaite ngorosi webuge tutu ntoma testimony ngene kubuge tutu na sande mbaro baruchenga at least no nye serikali rende bagoteba nga uwani tamu lakini at least serikali yakore gentuki yakore ile estima konyeteyo yakire bono kwanyora sa abantu bakariwe bari babere go 3 yes na baba bane against your constituency wasana against your county ngima kumya konyora ababande bebisa kubinde byomubasi byomachoga bande abande kurwa senyali bali mbanyore ti as much development bunainwe bono tuachire ukwana siasa ya Kenya tali siasa ye county ko constituency yes okonyora abantu abande bali baruchenga serikali tira bayikera buya okonyora nga bado babugato go tinyaragoke asogo support serikali yeyo nkoboli abarayi baito mona abajumbe nabwo usemi mateka role member of parliament you are a national figure ekoro go ikaranza in the national assembly yes tonga mo MC go ikaranza in a regional assembly abarayi baito bakora ubona umuntu tubwata ase bunge obwatekero kere influential pata komere president buna target twensingo chorutore lakini birogombe weka bunge kwaewa ose kwanyora either unoro bwange no morai bwense osomo ange no morai bwe county kwanyora ekirugete abarayi baito babwate birogo it is high time yani chinga kichekire bayinyore abantu bande bamwabo bagusi for example unabone geti kendege kyateba buno morai bwense ogocha gukora tinkumanya because isa orule ji promise chinyinge timaiti go sei na cha kore buno ogocha ko yakora teri constituency for example ye chief whip teri constituency for example ya yo moske Nyakundi lakini ile constituency yo mugusi yes. It is within Kisii such monumental development was a development chire chinene
netakira abantu baito bati gobo kenyomba bwabo baruwa sobo unabone igitutaraye gubuya egetikia ndege nugo taigwana nganka higego kobera kika suggest gukebere nyangoso ngakiyemo anegi yapingiru bagate bagenda gusengai nyamira so okungusana nuko tubwate gwe county ibere nakingo tabanga ndora atwara a leadership ere unified nere kamo kuborie bintu mwaboria ne sauti yemo kamo gutumoyo inoyo lebusyo mwamutuma obori kwani hapa because of that nekora tokonyoranga ntubwati development no mosike bwense actually target abantu bali united mono ngenje because ye mugo demand ebintu ebingi ekera bwate bane batatu bakonya kupweka ko chisiko it is better for him to manage ego ku divide and rule because currency is go cha sorry na yoko rusie bintu ka ogo bweka kungu agerete ntu anyora no bo PS no na iwe ntu anyora bo mukuru word ya no yo monaro kwa isabo communication so basically what I'm saying oborayi wo moske William Ruto kiro muntu nabwate bunara aburigereri lakini bwatwarira makwa mange in terms of confidence aso mwana inji ebibyonsi pi tu abageru ebyonsi pi para takuru Nairobi ukagerete nebigani bi ukagerete mbaba bwali bachete bunge ko bikwana obugete mu president abwati abantu kuru ground baraba jumbe bakwana bakwana mangana yayiga mbono bachete ko boli ono musike mutume no musike bwali ndageta to scale mangana yanze to irana baka segesa kugeito regardless of a stand ya politically go saso orego china so mushime wa bwali yare tura irigeri ndubnegesa ku gento to igwana nire twensi amunkiri ngomugusi tali amo na utura abe batatu tweka yiga to kwane gento kero kende kera chinchi busi yaito what can we do ikiagera of course tali no baraya batangania bagaka mbale ngogo chagocha bare ko tema kuri unity umugusi ono nkikitura kolegere tuteme at least bwali na ba UDA na aya no ba whichever party ore tonyorenga at least nkutwara turi a common agenda ya itubunegesa kwegere na intu tutike ko ba masaya iga nakitura akole abantu batike ko ba batike obonje was a selfishness obonje mbolinga unabono no mbono buna tubwa tumuskimati kwa mfano bakembale banyare ko muikanga so bwange mbale bo aramukeri taitwensi pya uja kuna mukeri onyoranga wandake baligo se baramukerigwe naho bagutanga no bagitera abandi etayirana gojoro etete to ake politics ere mature ere engaini yani nga nabo ngo twaro musimamo mongao lakini nge noyo minonde yes ibona apa gusiba itu batarekera no na abana babamintu no nyambu ali kako support ya serikali unabona musike bwali kwa mfano ajore ne kyamakia UDA kia Ruto asobongo bw'omuntu ore okawaida to go expect akeruani ekoro muzaro yanga yokoru igabo obuno bwane ngote lakini ntu bali bono tutaete ko moreta ase timu ya ito na bali bataete ko campaign kwa mfano Fred Matiang'i chinkwana cheito okoega kwa mangana ito kurwa ase bikoro byoka bikora gentoki bimorete bone uwasama teba yani ngabono bakemba chite Nairobi unabone ward ya nabantu bachite Nairobi bachite State House abandi abasandi bane abana bonda abasandi bane de bakamboli ngabata no kenda State House ni mu bwato bosibole bakera bachite State House bayigura ibayigwete barora ibarorete bayira negoja seito bali ebinyoro mbabanga ngaye ngoire tu State House kwa iweri 10 bona to baisa gutokwana kende igoro ya siasa tokogendera igo etogenderete kwebaga mono Korbono bakachikura chike amatuko naro amange sana anga 700 anga miaka ebere clean korboni actually miaka ebere yapungo kilanga 2 years ebintu biregati yane ebingi ase miaka ebere ndutageta amagendera ase miaka ebere ndutagete obo gusi bobe ngakyo bo mugusi koba tutige koramana tutige gochayana atutigo bonje because bono no tebanga etwaje teba governor Simba go teba no monogeriali abande baboli internet ngoko bege to monogeri ngogwagerete kura ago ko monogeri nino mugabana nyalibo namwira ni bora ba tega ada bwiye magete no monogeri you can imagine aya goko genda umuskema tiangi bona ero to kiro kurige kiruge kenene pi otakire ko babona monogeri itase bono ande ko nyora abande bagoboli kuruma ke
ngaikonya kuligita chikuru ake runo nibe omweka bomonoge omugusi n'omuntu obwate gusinenda amwamu gusinelibero likoro kutirima etibuye tagutaka muntu omwaboiga asoke igaburi tumusege nga ebona tukugwakwana igatwaigure sawa mweshi in fact kwanyara sirase njirerengi baba Dolphin n'omuntu bwe ruling party murai bwe ruling party na kirekemo lakini aino mugusi na inde abantu bawo gana bagusi ande mebinya sawo gwanja ni women rep yabagusi yo chikoba ngitura akore regardless of mana toje tuana kurutirana chinkwana kyango na kitura akore gero mugusi at least aseke gori iki gito turatiga bono bari abakuru bajira tutemenga no na abana baitekera tuko bakini kumanya bari nabagusi tutuare foundation ingia punigesa kukyumugusi na bemo ntuna mugusi ntuwenda gwanjirana there's time and season for everything ngakinire yo kogesa ngakinire yo gusimika tegwikana ngakitiri serikali ya choriru rito gwente guchaka gusabira abantu baita magenderero rintu tuacha kesi kinonye tingete proper ntotaite abantu baita banyari magenderero asabarai that is very selfish namba ibere ndubwa tobonche some sense of entitlement tiango tena igento na chankamanya Dennis muraimia ni mubitai siasa an interest. You're right. Bonega okorendu yanege kubwati gusewa munyoro gari arochena naki igali bakali igana unarangiri tibakali yana norirega koigure nchengu bonega sing sans se William Samoei Ruto kamno uri bakali yanirire nero munyite nero ndangi nero ngire gasinkuragire yes kwarorire so twatwariro bonchibulia twebabuna nka yego ikira buna nto mugusito gocha tutebona obonje tige turabika obonje kando turarwanira omugusi forums that are very important bune visit a president ya Konde State House. Yes, that is not something abantu bakominyoka matanga go criticize abantu bakonyoka yani konyorere topic yo gukwanira nabona abantu bali bachite gali bali go support mwana wetu ndiye go support igomona musi ate togote na musi tanyora kende for another 2 years. Is that what we are telling omugusi tigatura gesa togese inga kiyugo egoika tokonyoreria ito yaisanire tumenye kunyituma guchiejiro because togochaka gotana nimbwate eri turanye pima no gupimora na kairi akakaonga kigakuminyoka umenye kukaira mugondu gatega uchiko kagake ngeki bakoroke choki ugatena rimo mugondu. So it's important for us to understand na tugwente kutiga to be very selfish tugwente go chamo tugwente go twa unity na ande murayo ndi bwensi okwiruka nero murayibo mugusi tabase kwiruka murayibo mugusi iga SMP tigairo ko murayibo mugusi ekera akiro urangiri abarayam bonsipi because ekero reisa abana njabona iga ekero mugako na ise konyuma na abana na munyorira abandi taguchaka kubagua mna ayoyo kwanyorete nkakigete ayibono kurabera kando bono uyu na nyora nae tigandi mutrichi abana bonsi bako babawo ite kerentane gusenini bonsi na bawo. So if you're coming in no murai inchungo tema kurangiria abana babonsi bawamo babekamo apart from the leaders so that we don't feel into what entitlement opinion shapers igali naroche baba mugaka manoti tugata baba mugaka abayiga bagaka bakuru babo Jimmy abagaka mbali bali abakuru bali ngisiasa kali barete ngamo bonsi pi namba ibere ntubagigete kwanza nchebone yekerongote umwana witu ngote matiangi noyo ito na maraga noyo ito because ndogote na mwana ito yo muno monene kubuyonde kia kabuna njo muibuli nyoreta abana babiri tingote no yige sinja chitaka bomoke bono yiga no muye kubuyonde bonzi na baito. We need to sit down as a community kama togo chore kingpin nani ntogo chora tuwagote nini kitorangi tokore na bono goisani lakini yekero goisani tuwa chori you also follow direction togote biga gende nsemeyiga otegerera ideas zetu nkwarora barayi bagotena ne tutete tutware 900,000 votes zetu amo na tumanye kubageni yani already mwagatworo kiringo bageni mogochia bono nje bwali ndwe serikali ga nchinganye
aba gusiba itu mbanyora magendero 2 years tukanyine muchi mubage ini ese serikali yiyo gucha no mwamwire mugende muboli chikura monyore 900,000 votes mugende mumanye guchikubage indi bosigalia ne serikali yiyo guchigocha ndome thinkiro ukimo chikwaegwa tukanyerere aba gusiba itu bachandikete. It is very wrong and selfish. Chiza jiari mweshika kichiza jiari molonga kinsa chera kiza chiko minyoka ya chinse cheto njira uhuru nayo tato banga yolitanga omweshimiwa bwali ngabwo retireke bagendi na tegerere nkwana jetinga tore monto nero kwana bagendi nero kwana nkwana njena iguno monto kwana ilia ya bantu 900 and actually ekerena tegere clip gyonspi tindo chi bobe bonena kwana tegekora tebetenga chikura chirichito tobwate tigatora chiakaye na chibe chieri 200 500 tigato chiake because ye 900 na ji president Ruto atagete erenga kiachi tagete ndunto kitaka. So that was very okay. No nyo beto taken out of context. It was saying chikura kitu na chibachinke. In any case, ekaroko liki chikura ogo twara machibu abere. Na bokobwa ose na bokobwa. Ekaroko wana buna bono moskera ila Odinga. Tanya kobwa kura. Linde Lyons. But always he's in government. And always he has managed. Genda Kisumu today, I was there. Is I think the cleanest town to work. Well arranged. One of Ajake Kuimoki Omabe. But he has never become a president. So, chikura kiriketo tupugata tuchiaka nenda mwamu. Bunanko enda wa munyoro na njendi yaba ikoyo ba kenenda mwamu. Tote ebyo muzike bwali abazike osoro na abantu abauda batubwatesi. To akachikura cheito in one basket. So that chikura chioke chikoto apagaining power. Let me tell you, tigango inyori. Almost koko wetangula today. Mujumba wadana yomogo sibabeli. But he's a speaker of the National Assembly. Abu Atekere, the third powerful position in Kenya. Yes. Oyo kiama kia meruo muhabo. Rabuna banja inabaruya baramo Abu Atekere bile sine cabinet secretary. Bono nge prime minister Musalia Mudavadi. Kiama kia meruo na uda. Lakini ngikia mwirete kopagain ize nambanke eri Abu Atekere rusobo. Yando liyo monto kwa maendeleo chap. Oreboni ke cabinet secretary ya umuhako le mutua. He came to the bargaining table because he abwata abantu bakebaye basobo. Boko genda chef Amason King. Abwate kiama toke maeti. Waju toke maeti. Lakini because he abwate kiama na abantu basobo bagasakukaba bakamwakera Senate kiamole tenere Senate speaker. What am I trying to say? Go back in, una bantu ba omba iyo magega yago na una tubwati gali gugotali. What basically I'm saying, boni gabaka umwakoyo ere. Abantu beto tigabaruane tigabaminyokani. Lakini tigatonyura ninga kibu negesaku ntobwate sababu yogo jamo. Thank you Mwesh. Tigatutigerabo chinsango kwande chidai kaibere chirichire ibere boli. Nguburi riswali mama no Mheshimiwa kuna jumbe nkurigere isa tuchioka Honorable Mtume kindly Honorable Mtume is a man of the people. Stop misleading kisses. We are behind Matiang'i, assure Buhari the same whether she likes it or not. Matiang'i is the next president of Kenya. We must say kare kweruka inchino moremi wecha sana ninkiba kwanirete igoro yecha ya gusi no bokurumi urase gwitirase aba director oyibita muguche n'abandi abange cyujumbe kirane kinyinge. Mheshimiwa Buhari ntagete asitide kaibere cyuka kindly because kuranga ikwa mutume iliyo nima yatana balance ribi toko enda abuchi ngo yarajire ntagete in 2 minutes please ntagete ukwanire a movement ye wazinduwete ya tengire ndiri umuremi uyibwe chaye so that nere nagotegerera amanye nere nikulurera aside kajia wibere yes yine ko muira nirinde eyo ngo tebaiga buna ntu abarayi baito bagusi mbayisaransa no murayi bense bakagrina abantu batike gutupimire chaye umuntu agochana nawe ate oromemero go test umanye chaye ngia maya gotene chaye agusitari ingia chaye asigete gusiningia machine reko improvised igocha gupime chaye yamanye ne chaye iga
is the right scale. Ego pima yato ina bona ege scale ya yere gusine 8, gusine 10, gusine scale ya yere sigete. So I think with that, konyo ture solution, umolimi itobuge chae, neranyore value, yeri goliri ya yeri chae ya gusi. Okay. Finally, one time kwa neregore movement yane, movement yega inanye chagete, na ndibuna nakuwa na earlier on, ega asiya ino which ko showcase what the president has done or what the government has done. Abantu bange buna bali banchite opposition banchite kupinge eserikali buna babo motume terina guse serikali bata makosa banchite kobera opposition buna bateba ngotokere na igasi banchite kulikira ibintu biri bitarakolekana lakini muna nche Buhari ne timu yetu azindwete etokulikira ibintu biri byakolekanire and also remind the government on biri bitarakolekana irinde ikole go criticize the government because nche buna Buhari I believe that na to umutekero kwanyu simikire to kunyuna cha utarachi kurusi matunda kwa simikire kwa seneri paipa heri ya usiko gali riri achire ko tiya chake kwarta matuta eta matunda uli na chire gabu you will never get a fruit. So for me we say with the movement, the Gen Z movement wachagete etokote two term for Ruto. Why we need to see fruits born out of igasieri tuarolire ya chakire the initiative siria chakire chiwene to konyore ngaki chinyora magenderero. Like we say, Rome was not built in a day, neither was Kenya built in a day. Umorai William Samoei Ruto obeyed in government for 3 years. Choka. Thank you. Mtugate mtukwente tomoe chingaki 2 more years tokomo support asuki akore tamya yintangani tumenye ko ranka ye ikire to risk card yae turigire mno toko momenta to the next one. I love William Samoei Ruto, all the Gen Zs of this movement love William Samoei Ruto because uyuno muntu obugate agenda. I have seen leaders wago chabago tenagaiga the only agenda babugate one term Ruto must go nini but tinda ramura yugo kwana ogotena nchi agenda ya neiga. And now the Gen Zs are coming out bago tebaiga etoteyete to push agenda yetu arolire kirikuwa arolire na maiso nkenga bago teto sandira muka mumuro taramora kirikuwa arolire na maiso tukora support bono iga and that is why aba Gen Z ba chiramo na ande buna bono iga tugo chiko launch Nyamira edition in the next 3 weeks. That is the same gospel we are spreading everywhere, that we need results, we need to support the president, and the president is going to get another term. Thank you very much, Mheshimiwa Buhari. Mheshimiwa Mutume, ayano Mheshimiwa Chorere Kurumasigari East, tatu kupuliri megara na clarify kwandere n'abantu bawo tukore. Obwa matebo ambali getiko basheki yake no mugavana we county ya Kisii agarokora lamikanga magendero tariko genda asekwerende yawo bintu turiko ego. How is it as at now? Maybe okwano kurera ni nabantu ba mbiya mono gasiana ntumire neyo ko represent abantu bane bwaboli buya ngakine na twara issue wake osamangana twale kurutira no mugavana tari asenge ncho ya kende kenene na sinjo amagendero y'abantu bane tigan confirm nga magendero nagende to korekana ase ward yane ya Masige no nyatara ikirana emiasemia moyo mona rota kuboli gore paraga chipara tware mire chance pay chare ngase budget again tugetikare no kube ko muchanga contractor yaito na nyirikire mabuka mange ninde muntu ndo patient yake nagende to kolega asi lakini ale ngora aire chipara chance pay chi ward yane andake ne chi ward chinde onega siku majikumubere ndito uremire chipara buya lakini muchanga tarabeka ningira niliye gaba nambu ya mono asenge njo ya mache yane ina ari kurwana mono ostware gutwara oko ngusana nake yarosiwe aningo bekwire kabros ngobere ekere monta kora maya nasema nijipara chinde nke chikende to korwa bado nashukuru lakini nintege to mu contractor akolegas within the specified period. Yes. Ogo delay mono aningo chakane kono tuniko ligumugaba bono mu contractor ngo chakumye ward chiaye chichinda sawa kolegas because lazima atufanyie kazi nera abantu mbangita na nchikuru ground iko wasat now mimi sina ubaya no mugavana kazi yangu inaendelea vizuri again tukenda na ncho kwa na ukolera Kisii County
na Nyamira ntubwata abantu babere bakurikiwe president bwa Kenya nande ngusaba gusiba itu basoka isiko asebesa kuna ashikabira kinde okwana obuya bw'abantu abakora ikikura lakini asokora kwane okonene muske maraga na korte gasingia agatigere tari yarire ligi ya mono ase Kenya ya itogaiga gosoa siasa ase birengeri byane teri kumwagacha buya egerete kumutagora ko siasa no muchieso tabuga ati amachiko siasa na soro aburirwa maskani inse kinde chonsi senge njo muske matiangi na korte gasia Kenya yarenge kwa sai political ose yarenge ya siasa ake na tuarete uomanyiboke na kisiasa ekogenda and so ngumusabira amaya abwatane na babo gashagwa abwatane na babo na tembea abwatane na babo Eugene na Kalonzo onde tayo maite mambio onde umugusi na hotoko choke president Mbiamono sana waheshimiwa baitu mbiamono akiaso konyora chinga kigucha na endeni maite discussion ni nonyari ngikuligiria taro ya State House nengale yaring maybe ankyo kande to konyora chinga ki na utoko gendera gukwanira. Asante sana mwanchumuligia soko chora Getembe TV ko chora ege ikaro ko chora boigo emirobiri yaito yonsi etwarenge na basike baitu Mheshimiwa Dolphin Bwari enomini ase kiama kya UDA na boigo omuske Michael Mutume oyoro mu MCA bwe ward ya Masige East na butuachora asege ikaro rero mbie mono naye asuguturikere cyujumbe nasabiru kwa birasiri ntarasoma cyonsi ndobe toko kirigere rigaiga nabo igo abashimiro abayiga nimba kitomere nabo konyora feedback aliya ase ekurengete kikoraga kinsainye igoro nekyonga kinsainye Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayubo igabwate chi prova